Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan katsiran thayyiban mubarakan fih. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamd kama yanbaghi li jalali wajhikal karim azimi sultanik. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsiran bi rahmatika arhamar rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ya hayyu qayyum rahmatika nastaghis, ya hayyu qayyum rahmatika nastaghis, ya hayyu qayyum rahmatika nastaghis. Aslih lana sya'nana kullahu ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك ونعوذ بك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. نعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. نعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. نعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillahil alamin. Alhamdulillahil alamin. Jemaah yang dikasihi Allah sekalian, kita melanjutkan perbincangan hari Sabtu yang lalu ya. Hari Sabtu tentang fadilat bertilawah yang disebut dalam khutbah Jumat di bawah tajuk kelebihan bagi orang baca Al-Quran. Nomor 1 dalam khutbah dinyatakan orang baca Al-Quran dinaungi payung rahmat. Kalau kita baca Quran datang rahmat dari langit, menyelubungi, menyelimuti, memayungi dan dikelilingi para malaikat dan diturunkan Allah kepada orang baca Quran tadi ketenangan dan kewaspadaan. Yang kedua, pembaca Quran dikurniai hati dengan cahaya, dengan nur daripada Allah dan dipelihara daripada kegelapan. Yang ketiga, hatinya tidak akan gundah, malah akan merasa selesa dan tenang. Yang keempat, di sini pembaca Quran mempunyai kedudukan yang tinggi nanti di jannah. Nanti bila orang itu masuk surga, orang itu akan suruh baca Quran. Derajatnya dalam jannah, dalam surga ikut Quran yang dibacanya di dunia. Berikutnya di sini orang baca Quran itu dinilai per huruf. Kelima ini ya, satu huruf Al-Quran yang dibacanya mendapatkan satu pahala, sedangkan satu pahala itu subhanallah betapa tingginya nilainya ya. Di sini ada dimuatkan, disebutkan hadis riwayat Imam Tirmizi, man qara'a harfan min kitabillahi falahu bihi hasanah wal hasanatu bi asyri amsalha la aqulu alif lam harf walakin alif harf wa lam harf wa mim harf. Siapa yang baca kitabullah, setiap huruf dinilai satu hasanah. Satu hasanah itu 10. Coba tuh ya, satu tapi dikira 10. Rasulullah menjelaskan alif lam mim itu bukan satu huruf katanya. Alif itu satu, lam itu satu, mim itu satu. Jadi alif lam mim saja sudah 30 nilainya ya. Subhanallah. Subhanallah. Di sini pula kita kemukakan hadis riwayat Imam Muslim yang dalam khutbah Jumat belum dimuat ya, belum tersebut. Kita lihat tajuknya rebutan mukmin pada Ramadan 2022. Satu ayat Quran bernilai seekor unta besar gemuk. Satu Al-Quran dibaca di pagi hari di rumah Allah, nilainya satu ekor unta besar gemuk. Dulu sudah disampaikan ini sebenarnya ya. Bagi jemaah yang sudah mendengar, berarti ini siaran ulangan.
Yang belum berarti ini baru didengarnya, supaya dia termotivasi untuk meraih. Kata Rasulullah, ayyukum yuhibbu an yaghdu kulla yawmin ila budhan aw ila al-aqiq fayati minhu binaqataini qaumawaini fi ghairi ism wala qati'ati rahim. Faqulna ya Rasulullah nuhibbu dhalik. Qal afala yaghdu ahadukum ila al-masjid faya'lam aw yaqra ayataini min kitabillahi azza wa jal khairul lahu min naqatain aw thalas khairul lahu min thalas wa arba' khairun lahu min arba' wa min a'dadihinna minal ilbil. Siapa dalam kalangan kalian yang mau berangkat setiap pagi ke pasar Buthan atau Akik, pasar di sana ya, di sana pasarnya ada jual hayawan, binatang ternak, ada juga jual unta di sana. Siapa yang mau berangkat ke pasar di pagi hari, lalu waktu pulang dari pasar yang bawa 2 ekor unta gemuk, gratis. Kira-kira begitu maksudnya. Sahabat menyahut, ya Rasulullah kami mau. Semuanya mau ya. Lalu baginda menjelaskan, jika kamu berangkat pada pagi hari ke masjid, lalu kamu pelajari atau kamu baca 2 ayat Quran, 2 ayat saja, nilai amalan ini lebih baik dari nilai 2 ekor unta. Subhanallah. 3 ayat lebih baik daripada 3 ekor unta, 4 ayat lebih baik daripada 4 ekor unta, atau jumlah lain juga. Si hamba akan meraih unta sebanyak jumlah ayat yang dibacanya di masjid di pagi hari. Rugi yang tak ke masjid, rugi yang tak ke masjid tapi tak baca Quran. Subhanallah. Hadis riwayat Imam Muslim nomor 803. Jadi pada zaman sekarang boleh diibaratkan seekor unta sama dengan sebuah mobil baru atau kendaraan yang mahal. Karena dulu kendaraan mahalnya unta. Antara objektif tajuk kajian ini merangsang pencipta masjid berinteraksi dengan kitabullah saat berada di rumah Allah, agar tidak berinteraksi dengan media kerugian dan kelalaian. Jangan kalau nak pegang Samsung di luar saja. Jangan dalam masjid, rugi. Rumah Allah dibuat untuk berzikir. Tengok ayat dalam Quran, banyak ayat Quran ya menyatakan rumah Allah itu untuk berzikir, bukan untuk main Facebook dan lain-lain sebagainya. Tengok di sini halaman 18 ayat 114, waman azlamu mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fiha ismuh. Boleh dibaca ya, halaman 18 ayat 114. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Waman azlamu mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fiha ismuh wasa'a fi kharabiha ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin lahum fid dunya khizyun wa lahum fil akhirati azabun azim. Yang di highlight, yang digaris bawahi, ayyuzkara fiha ismuh, artinya masjid tempat zikir, tempat zikrullah, bukan tempat bercakap-cakap. Berbincang bolehlah. Satu. Ada lagi ayat lain yang lebih hebat dalam surah An-Nur. Dalam surah An-Nur juga, subhanallah, boleh dilihat halaman 354, masjid itu tempat berzikir. Ayat 36 di bawah, halaman 354 surah An-Nur ayat 36 di bawah, fi buyutin. Boleh dibaca ya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Fi buyutin azinallahu an turfa'a wa yuzkara fiha ismuh yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asal. Fi buyutin, dalam rumah-rumah Allah. Masjid ini rumah Allah. Azinallahu an turfa', Allah izinkan masjid ini dibina. Wa yuzkara fiha ismuh, untuk berzikir. Yusabbih, untuk bertasbih. Tasbih itu including zikir itu including tasbih ya.
Kenapa dikhususkan tasbih? Karena pentingnya tasbih. Bil ghudwi wal asal, pagi petang. Nah, itu dia ya. Jadi rumah Allah minta untuk berzikir. Zikir nomor 1 Al-Quran. Zikir nomor 1 di rumah Allah as-salah. As-salah itu zikir. Subhanallah. Antara objektif tajuk kajian ini merangsang pencinta masjid berinteraksi dengan kitabullah saat berada di rumah Allah, agar tidak berinteraksi dengan media kerugian dan kelalaian. Media yang dipegang itu banyaknya merugikan, meliarkan hati, menambah dosa, menanamkan cinta dunia. Nampak dunia yang ingat, tak ingat jannah, tak ingat neraka, tak ingat hari kiamat, tak ingat padang mahsyar, tak ingat azab kubur, tak ingat nak mati. La ilaha illallah. Jika Anda membaca surah Al-Waqiah contohnya 96 ayat campur dengan suratul Ikhlas 4 ayat, dah 100. Artinya sudah 100 ekor unta. Berapa lama dia perlu masak? Tidak sampai 10 menit. Kalau biasa dia baca ya. Subhanallah. Tidak sampai, katalah 10 menit. 10 menit 100 ekor unta. Kalau dia mau baca Yasin 83. Surah At-Tariq was-Sama'i At-Tariq 17. Surah Yasin sama campur surah At-Tariq dah 100. Nah, kalau yang panjang ayatnya contoh surah Kahfi ya. Panjang sedikit, terpulanglah. Kalau baca suratul Naba, amma yatasaalun 40 ayat. Baca wan nazi'ati gharqa. Tak silap 46 ayat. Dah 86. Surah yang pendek ya. Subhanallah. Kita kena ambil perhatian nih, karena rebut, karena Rasul sudah mengatakan. Coba lihat ya. Surah apa tadi? Surah An-Naba 40. Amma yatasaalun. Wan nazi'at 46. Dah 86. Subhanallah. Abasa wa tawalla 42. Dah lebih 100. Begitulah ya. Begitulah caranya. Kita akan lihat. Karena Rasulullah berpesan dalam hadis Imam Muslim membuat penekanan benda ini. Peluang kejayaan ada di tangan Anda dan ahli keluarga. Tunggu apa lagi? Bawalah ahli keluarga ke masjid. Ambillah kesempatan untuk merebut peluang ini. Terutama dalam bulan Ramadan ya. 10 terakhir Ramadan lagi. Tidak lama lagi. Tajuk ini jika dikembangkan boleh jadi buku yang bernilai tinggi dengan izin Allah. Kalau dikembangkan lah ya. Boleh jadi buku. Kemudian kita lihat di sebelah. Ini kemarin hamba terbaca surah An-Nahl ayat 111. Rasanya mau kongsi dengan jemaah. Ini kemarin petang ini lepas asar tak silap. Boleh dibaca ya surah An-Nahl ayat 111. Yauma ta'ti kullu nafsin tujadilu an nafsiha. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Yauma ta'ti kullu nafsin tujadilu an nafsiha wa tuwaffa kullu nafsin ma 'amilat wa hum la yuzlamun. Sadaqallahu azim. Pada hari pembalasan kelak, setiap orang akan berjuang membela dirinya. Bila Allah menanya orang tu, dia akan berjuang membela dirinya, menyelamatkan dirinya. Setiap orang akan dibalas secara teliti sesuai dengan amal perbuatannya. Ada tak pergi masjid? Ada, alhamdulillah. Adakah merebut peluang baca Quran di pagi hari? Ada, alhamdulillah. Adakah pergi masjid? Tak. Di mana? Tidur. La ilaha illallah. Akan ditanya nanti di sana. Di mana waktu azan? Akan ditanya nanti di sana. Ini maksud ayat ni. Ayatnya pendek saja ya. Kita baca lagi.
Yauma ta'ti kullu nafsin tujadilu an nafsiha wa tuwaffa kullu nafsin ma 'amilat wa hum la yuzlamun. Ada pergi masjid, ada. Pegang Quran, pegang. Alhamdulillah. Baca Quran, baca. Alhamdulillah. Anak-anak dididik. Cucu juga, iya. Nanti bila ayah, datuk dan nenek meninggal, ayah, datuk dan nenek tetap dapat pahala dari anak yang hidup, cucu yang hidup membaca Quran. Subhanallah. Lihat tafsir ringkasnya, ini diambil pada tafsir Tabari ini. Tafsir Tabari itu tafsir nomor 1, induk tafsir. Setiap orang akan disoal dan dihujat mengenai dirinya, mengenai perbuatan di dunia, sama ada baik atau buruk, keadaan iman atau kufur, semuanya akan menerima balasan saat apa sesuai dengan apa yang dilakukan di negeri amal dunia ya. Ketaatan ataupun kemaksiatan, ikutlah ya. Kalau buat taat akan balas dengan ketaatan. Tiada yang diperlakukan secara zalim, tidak ada yang dirugikan di sana. Sesuai menurut amal perbuatan di dunia. Si muhsin, orang buat baik artinya itu ya, akan dibalas dengan ihsan, dengan perbuatan baik. Si jahat, si musi juga demikian. Tiada yang dizalimi. Di sana kelak tiada pembelaan kepada insan yang dikasihi di dunia. Tidak boleh suami membela istrinya. Nak membela istri sekarang, ajar dia Quran. Nanti di sana tidak boleh lagi. Anak juga begitu, nak menyelamatkannya, selamatkan sekarang. Sana tidak ada lagi. Nak bantu tak ada lagi. Maka selamatkanlah insan kesayangan anda sekarang, khasnya pada bulan Ramadan Mubarak, bulan rahmat, keampunan lagi ya, bulan keampunan. Bersainglah meraih rahmat dan keampunan Allah. Jauhilah sifat cuai, lengah dan lalai, sesal kemudian tak berguna. Pikir-pikirlah ya, ayat 111 surah An-Nahl. Ini cerita jemaah bulan 2 2022. 25 hari bulan. Kebetulan Amba di Lagau ke rumahnya pergi bertazkirah. Jarang tuh ya. Jarang orang membuka rumahnya untuk tazkirah. Jarang. Nanti menyesal tuh. Rumah yang tak ada tazkirah di rumah menyesal. Kenapa tidak diadakan tazkirah di rumah? Ini orang diajaknya ke rumahnya memberi tazkirah. Lalu semasa selesai tazkirah, Amba mencadangkan malam itu malam Jumat, Aji cobalah baca Quran malam ini malam Jumat, baca Quran dalam solat tahajud, rasa macam mana nanti nikmatnya. Dia pun akur, dia sembahyang tahajud malam, dia baca Quran. Ini ceritanya, tengok message originalnya. Waalaikumsalam katanya, terima kasih banyak-banyak tazkirahnya. Inginkan beritahu tadi saya tahajud bawa surah Yasin, dada tahan air mata sentiasa keluar. Masya Allah, inginkan mendalami lagi ilmu akhirat. Semoga Allah memberi masa nanti. Coba tuh baca tadi tajuk di atas, baca baca di masjid ya. Ini baca di rumah. Kalau dia sudah artinya sudah serasi baca Quran di rumah, nanti bila ke masjid dia akan pegang Quran insyaallah. Insyaallah. Ini doa yang diajar oleh orang saleh agar baca Quran terasa manis, tidak pernah jemu. Allahumma inna nas'aluka an tulzima qulubana hifza kitabik wa tarzuqana an natluhu wa natadabbarah ala alwajhi alladhi yurdika anna wa na'mal bih. Allahumma inna nas'aluka an tulzima qulubana hifza kitabik wa tarzuqana an natluhu wa natadabbarah ala alwajhi alladhi yurdika anna ala alwajhi alladhi yurdika anna wa na'mal bih. Yurdika ya, yurdika bukan yurdiaka ya. Allahumma inna nas'aluka an tulzima qulubana hifza kitabik wa tarzuqana an natluhu wa natadabbarah ala alwajhi alladhi yurdika anna wa na'mal bih. Ya Allah, kurniailah kami hati yang menikmati kemanisan menghafal Quran. Bukan baca saja lagi ya, bahkan dihafalnya.
Kurniailah kami kemanisan bertilawah, kemanisan bertadabbur mengikut cara yang Engkau ridai, malah juga agar kami menerapkan ajaran Al-Quran, dibacanya, dihafalnya, ditadabbur dan diamalkan. Jadi ada berapa? Pertama menghafal, kedua tilawah, yang ketiga tadabbur, yang keempat mengamalkan. Kalau tidak diamalkan susah juga ya. Quran itu diturunkan untuk diamalkan, bukan untuk dibaca saja. Subhanallah. Maka secara keseluruhannya perlu baca Quran di rumah, perlu baca Quran waktu salat malam. Cobalah. Kalau belum hafal Quran, boleh baca pakai mushaf. Boleh baca pakai mushaf. Nanti kita cerita orang yang membaca Quran dalam mushaf, dia katanya subhanallah, ada yang 3-4 hari khatam, subhanallah bukan, dalam seminggu khatam. Ada juga dalam 3 hari khatam, ada juga. Unik ya. Orang tadi yang diterapkannya surah Yasin. Kita dah biasa baca surah Yasin, mungkin dah setengah hafal, dah mau hafal, cobalah baca dalam salat tahajud. Surah Waqiah juga begitu. Surah-surah lain, suratul Muluk juga. Suratul Muluk 30 ayat. Kalau kita buat planning dari awal Ramadan ingin hafal suratul Muluk, 1 ayat 1 hari, 30 hari puasa dapat 1 surah Muluk, mesti dapat. Tapi kalau tak di plan, yang 10 ayat pun tak akan dapat. Dia tak buat planning. Coba gerakkan ahli keluarga untuk menghafal suratul Muluk. Ayah, ibu, anak, menantu, cucu, ayo rumpun keluarga 30 orang, 40 orang, Ramadan ini untuk menghafal suratul Muluk. Ayo nanti kasih adik galakan hadiah motivasi. Itu gunanya masa, itu gunanya rumah, itu gunanya kesehatan diberi Allah, itu gunanya Ramadan. Ada pencapaian, ada sasaran. Jangan hidup tidak ada sasaran. Sudah selalu disebut oleh bijak pandai, orang yang tidak merancang untuk berjaya berarti merancang gagal. Orang yang tidak merancang untuk berjaya berarti dia merancang gagal. Dia tak terasa dia yang sedang merancang kegagalan. Begitulah ya. Yang jelasnya, jangan lupa setiap kali ke masjid, sama ada sebelum salat subuh ataupun antara azan dengan qamat, itu maka selalu disebut ya paling kurang bolehlah dikasih 20 menit masa sebelum qamat. Ada peluang untuk baca Quran. Dulu dah pernah disebut, hamba pernah hidup di tengah-tengah komuniti, mereka tunggu setengah jam sesudah azan baru qamat, semua pegang Quran. Wah, hidup masjidnya, hidup hati pencinta masjidnya, semua dengan Quran. Bila dia salat, lain dengan Allah sudah tersambung, sudah terkoneksi. Kalau Quran tak baca, jangan-jangan lainnya nanti error. Bila dia Allahu Akbar, imam baca surah Ad-Duha, dia tak faham. Padahal dah ribuan kali dibaca, didengar surah Ad-Duha, tak faham-faham. Imam baca Alam Nasrah, pikirannya ke lain. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Rugi kalau tak baca Quran ya, terutama sebelum qamat itu, sebelum qamat. Bacalah. Kalau dia dapat 50 ayat, nanti lepas salat dia sambung 50 ayat lagi. Ataupun kalau lepas tazkirah dia duduk lagi menunggu salat duha, dia tambah lagi. Yang penting kata Rasulullah SAW dalam hadis sahih tadi, siapa yang ke masjid di pagi hari baca Quran, nilainya 1 ekor unta besar gemuk. Kenapa dulu bicara tentang unta? Karena itu dulu yang ada dan itulah harta kekayaan orang, itulah kendaraan mewah zaman dulu ya. Mudah-mudahan kita mendapat fadilatnya. Kita baca doa penutup ini 3 kali sama-sama pelan-pelan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'aluka an tulzima qulubana hifza kitabik wa tarzuqana an natluwahu wa natadabbarah ala alwajhi alladhi yurdika anna wa na'mala bih
اللهم إنا نسألك أن تلزم قلوبنا حفظ كتابك وترزقنا أن نتلوه ونتدبره على الوجه الذي يرضيك عنا ونعمل به. اللهم إنا نسألك أن تلزم قلوبنا حفظ كتابك وترزقنا أن نتلوه ونتدبره على الوجه الذي يرضيك عنا ونعمل به يا مجيب السائلين. Alhamdulillah bil alamin. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa atina wa la tahrimna wa athirna wa la tu'sir alaina wa ardina wa arda'na ya karim. Na'udzu bi ridhaka min sakhatik wa bi mu'afatika min uqubatik wa na'udzu bika minka la nuhsi sanan 'alaika anta kama asnaita 'ala nafsik. Ya hayyu qayyum rahmatika nastaghis aslih lana sya'nana kullah wa la takilna ila anfusina tarfata 'ain. Ihfaz sultanana wa iyyana wal muslimin. Allahumma ihfaz sultanana wa iyyana wal muslimin. Allahumma ihfaz sultanana wa iyyana muslimina wan nas ajma'in. Ihfazna min kulli su'. Allahumma ihfazna min kulli makruh. Fallahu khairun hafiza wa huwa arhamur rahimin wa anta ahkamul hakimin wa anta khairur rahimin. Uktub lana kullal khair. Ultuh bina fima jarat bihil maqadir. Allahumma ultuh bina fima jarat bihil maqadir. Allahumma ultuh bina fima jarat bihil maqadir. Wa yassir lana kullal khair wa hayyi' lana kullal khair biyadikal khairu innaka ala kulli syai'in qadir. Innaka ni'mal maula wa ni'man nasir. Allahumma arham ahlal kuburi minal muslimin wal muslimat. Allahumma arham ahlal kuburi minal muslimin wal muslimat. Allahumma arham ahlal kuburi minal muslimin wal muslimat warhamna iza ma sirna min ahlil kubur. Allahumma arhamna iza ma asbahna min ahlil kubur. Allahumma arhamna iza ma asbahna min ahlil kubur waj'al qabrana rawdatan min riyadil jannah. Allahumma ij'al qabrana rawdatan min riyadil jannah. Allahumma ij'al qabrana wa iyyahum rawdatan min riyadil jannah wa adkhilna al-firdausa al-a'la ma'al abrar. Allahumma yassir lana al-firdausa al-a'la ma'al abrar. Allahumma adkhilna al-firdausa al-a'la ma'al abrar ma'an النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا يا مجيب السائلين. ومن علينا بصيام رمضان وبقيامه إيمانا واحتسابا. اللهم من علينا بصيام رمضان وبقيامه إيمانا واحتسابا. اللهم من علينا بصيام رمضان وبقيامه إيمانا واحتسابا واعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا والمسلمين من النار. اللهم اعتق رقابنا من النار. اللهم اعتق رقابنا من النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا مجيب السائلين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. واجعل القرآن العظيم حجة لنا لا علينا. اللهم اجعل القرآن العظيم حجة لنا لا علينا. اللهم اجعل القرآن العظيم حجة لنا لا علينا يا مجيب السائلين. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. جزاكم الله خيرا بارك الله فيكم. إني أحبكم في الله وأستودعكم الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.